Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Ta'ala jasağan kulçuluk ibadatlarımızda kabul etsin. Bugünkü kozgap ketetin meselemiz, tahribimiz ol hazırki kezdegi köp musulmandardın basında bolgan nerse жүректің қаттылығы. Арабша бұны қасуатул құлуб деп атайды. Байқайсыздар ма? Қазіргі кезде көп мұсылмандарда бұның орны білінеді. Ғалымдарымыз жүректің қаттылығының белгілері бар дейді. Егер сіз намаз оқысаңыз, намазыңызды сезіне алмасаңыз, Құран естігенде жыламасаңыз, садақа бергенде қиналсаңыз, Алланы еске түсіретін кезде ойыңызға әр нәрсе келетін болса, бұл жүрегіңіздің қатайғанының белгісі болады дейді. Мұсылмандардың бір-бірінің арасында рахым да, бір-біріне деген мейірім де кетіп қалды, байқайсыздар ма? Бұл өмірге түнеріп қараймыз. Бір-бірімізге ала көздеп қараймыз. Бір-бірімізге үзір емес, кемшілік іздеп қараймыз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айтады. Бір мұсылман екінші мұсылман бауырына жымиып қараса садақа дейді. Тіпті сол қалтаңыздан ақша емес, екінші бір мұсылманды көргенде мынау екі езуіңізді жоғары көтеруді де білмейміз. Сол садақаны да жасамаймыз. Біз айтамыз ғой, әрбір мұсылман адам сахабалардан үлгі алу керек. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала қалай суреттейді оларды? Рухамау байнахум ашиддау алал куффари рухамау байнахум дейді. Кәпірлерге дін дұшпандарына қатты және бір-бірлеріне аса мейірімді дейді. Бір-бірлеріне мейірімді дейді бауырлар. Бұл сахабалардың суреттелуі Құрандағы. Біздің арамызда мейірім кетіп бара жатыр. Бұл жүректің қаттылығының белгісі. Ал жүрегі қатты болған адамдарды Құран-ы Кәрімде астағфирулла Алла Тағала жақсы суреттемейді. Алладан ұзақ болған адамдарды Алла Тағала суреттей келе, бәлки олардың жүрегіне дақ орналасқан деп суреттейді. Немесе екі жүзділіктің белгісі бар адамдарды суреттегенде олардың көздері соқыр, жүрегінде құлып бар деп суреттейді. Жүректің қаттылығы қайда апаратынын меңзеп тұрғанын білетін шығарсыздар. Жүрегі қатты болған адам дінінде тұрақсыздыққа барады. Екі жүзділікке бара бастайды. Бір ғалым айтады. Алладан ұзақтау жүректі қатайтады. Жүрегі қатайған адам жәннаттан Алладан ұзақ болады. Оның баратын жері қиын қыстау, ауыртпашылығы көп жерлер дейді. Расында да қазіргі мұсылмандардың көпшілігінде оқыған намазының дәмі жоқ. Намаз оқиды, бірақ әйтеуір жатып тұрады. Ораза тұтады, аш жүреді. Құран оқиды, не Құран естеді, бірақ жыламайды. Бір қалыпта отырады. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады. Ватилькал амсалу надрибуха лин-наси лаалляхум йатафаккарун дей келе. Осындай мысалдарды біз адамдар ойлану үшін айтамыз дейді. Қандай мысал дегенде Алла Тағала Құранда айтады. Лау анзална аля, егер біз осы Құранды аляль-джабал тауға түсіретін болсақ,
Kur'an'da tavuğa türetin bolsak dedi. Tav osu Kur'an'nın ağırtbaşılığından bıtşıt bolıp talkan dalıp ketetin et dedi. Bırak bu mısaldardı biz adam aytamız dedi. Yani adamın jüregi bunu köterip jüre beret. Sonda kibirimizden jüregimizden katlılığı sonca tau ezilip ketetin Kur'an okulup tursa da jürek jılamaydı. Bir kalıptı boladı. Eşkanday da tıptı jüregine sezimde kelmeydi. Bul adamın beyğamdığından boladı. Ne sebep boladı eken jürek katayuğa? Jene onu kalay emdeydi ekemiz? Elbette her bir sebepti aytıp etsek, ғалымдарымыз кітаптарда 20-ға шейін себеп жазады. 20-ға шейін себеп. Бірақ бұның барлығын айтып, әрқайсысына ем айтпаймыз. Маңыздыларына тоқталайық. Бір-біріне жиналады сол арқылы. Ең себептердің маңыздысы Алланың зікірін ұмыту. Алланы естен шығару. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам айтады. Адамның тілі құрғақ болмайды дейді. Дұрыс па? Тіліңіз әрдайым суланып тұрады. Ендеше тілің зікірменен суланып тұрсын дейді. Яғни адамның тілі Алла деген сөзден бос болмау керек. Бір кездерде бір кісілер айтатын. Менің көзім әр жаққа қарай жүгіре береді дейді. Әсіресе жаз уақытында да өзім бойдақпын. Kız kelinçekler ötedi, solarga közümde kalay tiysam eken deydi. Bilesiz ba? O'nun tiyudun bir jolu var. Joldarı köp koy, sonun bir jolu var. Körgen kezde Allah'ını zikir et deyimiz. Zikir ayt. Ya, Subhanallah deysiz ba? Elhamdülillah deysiz ba? La ilahe illallah deysiz ba? Kanday da olsa da toxtamay zikir aytınız. Bilesiz ba? Нағыз мұсылман адам аузында Алланы айтып тұрып, күнәға қарап тұра алмайды. Аяқ астынан көзіңіз төмен түседі өзінен өзі. Жүрегіңізге қорқыныш келеді. Менің тілім не деп тұр, көзім қайда қарап тұр дейсіз. Өзінен өзі келеді. Мана жерде төмен қарай ұяла бастайсыз. Бұл сөз қайдан келді бұл мысал? Бұл Жүсіп алейхиссаламның жасаған амалы еді. Құранда айтады, Жүсіп алейхиссалам бір әйелмен жалғыз қалған кезінде, әлгі әйел сұлу бай әйел есікті жабады. Сүйтіп кел құшағыма деген кезінде Жүсіпті бір нәрсе тоқтатады. Білесіз бе не нәрсе екенін? Әлгі әйел зина жасамастан бұрын Ілініп тұрған бұтқа барып, сол бұтты бір матамен жауып қояды. Сонда сұрайды Жүсіп, неге жаптың дегенде, мына Құдайдан ұялып жатырмын дейді. Мен күнә жасайын деп тұрмын, мына Құдайдан ұяламын дейді. Сонда Жүсіптің жүрегіне келеді. Тастан жасалған бұттан қорқады адамдар. Тас ол. Ешқандай пайдасы жоқ. Е пайда да зиян да бере алмайтын қарапайым мүсін. Содан қорқып соның бетін жауып тұрған кезінде өмір бақи Құдай деп келе жатырмын. Бүкіл мені жоқтан бар қылған, бүкілімді жаратқан, жақсылық жамандықты беретін, менің қайда болсам да көретін Алладан мен неге қорықпаймын деп сезім келеді. Сүйтіп сол жерде тоқтайды. Білесіз ба? Күнәға барудан сізді бізді тоқтататын нәрсе Алланың зікірі болады. Құранда айтады, таңнан кешке шейін зікір етіңдер дейді. Таңнан кешке шейін. Бірақ қазіргі көп мұсылмандарда бұл әдетті көрмейміз. Аялдамада автобус күтіп тұрасыз.
Kütüp durganda ne istiyiz, aytıñızşı. Kütüp durgan Müslümanlardı karañız, başka da azamattardı koya salıñız. Ne istiydi, aytıñızdarşı. Telefon şıkıydı. Ya, telefon şıkıydı. Allah'ını eske tüsürüdün ornına bolmağır närsege ketetti. Ol jerde onun bir ömürlik, dünyelik paydasını körip turğan, men tüsinem. Bir mağızdı şarvanı şıkıp tursa tüsinem da endi bir mağızdı endi sonu körmese bolmaydı dep tursa onu tüsinem. Jok, ol üytpeydi. Bekerge turmın qoy deydi, anağan hat jazat, mınağan söyleyt, süretke tüsüret, süret şıkıydı, video köredi. Onun maksatı vaqtı öldürü. Vaqtı öldürü. Bırak sol vaqtın, ölgen vaqtın cevabı bar ekenin bilmeydi. Biledi, sezinbeydi. Allah'ın zikirinen uzaqtaydı. Eğer sol jerde dünyadan ötüp ketse ne boladı ol adam? Oyladım eken. Sol sätte Kuday saqtasın. Bırak Allah'ın jazmışı köp koy. Lahu. Yağni bekerşilik benen dünyadan ötet adam. Bekerşilik benen. Allah'ın zikirinen uzaqtau Müslümanın jüregin qataytat bağırlar. Allah'ını köp eske tüsürüngiz, köp aytıñız. Vaqıt tapkan sayın ayta beriñiz. Vaqıt tapkan sayın ayta beriñiz. İkinci sebep bul künä. Künänin köptigi. Künä amaldan kazirgi köp musulmandar közün de tıymaydı, tilin de tıymaydı. Başka künäga barmağanın özünde. Karañız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kişi sorat, ya Resulallah, joldun akısı var mı degende, iya deydi. Joldun akısı kanday degen kezinde közüñdi tömen salıp turu deydi. Jäne ötken ketkenge tanımasan da sälem beru deydi. Bizde ekeu de jok. Bizde ekeu de jok. Közümüzdi tömen samaymız. Adamdardın ayıbın görüp duramız. Ana anandai kiyip aptı. Mınanın mına jeri jırtık eken. Ana jeri aşılıp kalan eken. Karap durmaymız. Közümüz benen är närsenin şukıp duramız. Bilesiz ba? Är närsenin özünün ornında koldan basa, onun da cevabı bar ekenin. Tıl deymiz. Keşe fitna meselesin kozgadık. Ol jerde köp meseleler aytılıp da ketken şıgar. Esteriñizde bolsa, tilimizde tıymaymız. Özümüz sol meseleni tüsünbeymiz, sol jerde bolmadık. Nemese sol adamnın sol jerde kalay keltirip turganın bilmeymiz. Birden tilge jügünemiz. Men bolganda dep şıgamız. Sol jerde men bolganda men bulay deytin edim. Men bulay isteyt. Siz bolganda kalay bolatın bir Huday bilet. Siz o jerde bolgan joksız. Mümkün siz onda istey almay da kalar ediniz. Өйткені сыйры жоғалмағанның бәрі ақылды деген қазақта сөз бар. Сыйры жоғалмағаннан кейін ақылшылар келеді. Әй, қораны жауып қоймайсың ба есігін? Ол жабық тұрған. Негіз. Әй, ол сен дұрыс жаппағансың сен. Немесе, ана көршіңе үйтпейсің ба? Мына жерге бүйтпей, ақылшылар ғой. Өйткені оның сыйры жоғалмаған да. Ал сыйры жоғалып қалса со жерде басын қасып тұратын еді ол. Түсінесіз ба? Тас түскен жеріне ауыр дейді. Бұны қазекең бекер айтпайды. Өзге адамды сынама деген мағынаны береді бұл. Өйткені тас бір жерге түсет, сол жерді ояды, қалған жерге дүк еткен даусы жетсе де. Яғни біреудің басына бір іс түссе, сіз ол жердің ауыртпашылығын, қиыншылығын сезбей тұрып айтуыңызға ақыңыз жоқ. Мұсылман екінші мұсылманнан үзір іздейді сол үшін. Күнә дейміз. Күнәдан тыйылу қалай болады? Білесіз ба? Бір күнә іс көрсең, пайғамбарымыз айтады, оны қолмен қайтар дейді.
Şaman jetpesi tilmen qaytar, şaman jetpesi jürekpen qaytar deydi. Jäne bil, budan kiyin imanın orny bolmaydı deydi. Bilesiz ba? Köp musulmandar kolumen jasap koyat künäni. Tilmen de jasap koyat. Bırak kiyde soğan jüregi riza bolatının qaytesiz. Siz ne jasasanız da bağırlar, jürek bul iman mına jürektin içinde bolat. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bekir aytpaydı, adamda bir tistem yet bar, sol buzulsa adam buzuladı, tüzelse tüzeledi, ol mına jerde dep jüregin soğup körsetken. Mına jer tüzelmey, adam tüzelmeydi degen. Ol jerde tüzeu üçin birinci orında künaga riza bolmau kerek bağırlar. Müslüman adam jüreginde künä iske degen karsılık, künä iske degen ol kişinin jaman sezimi riza emestigi turu kerek, sodan ayrılmau kerek. Bul ülken ikinci nükte. Eğer kaşan sizdin jüreginizden künaga degen rizaşılık kete bastasa, onda sizdin jüreginiz katayat degen söz. Oğan hadis dälel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Bir adam künä jasasa Allah Tağala ol kişinin jüregine dak koyat deydi. Dak koyat deydi. Eğer ol sol jerde künäsinden keşirim sorasa sol dak ketedi deydi. Al eğer ol künäsinden keşirim suramasa sol dak sol günde kalat deydi. Sosun sözün başka yerde jalgapsıdırıp aytat paygambarımız. Osılayşa ol kişi künä jasay bergen arkılı ol kişinin jüregine dak tüse beret, tüse beret deydi. Men onu aynağa mısal qıp teñep aytkım kelet bawırlar. Mına bet qaraytın ayna bar go, jüzüñizdi qaraytın. Jaltırap turat sürtseñiz ädem bol. Endi soğan alaqanıñızdı bir bas barmağıñızdı basıñızşı, dak tüse ma? Dak tüset. Onunşa bilinbeyt, bırak körüge bolat adam türün, dürüs pa? Hiç nerse kılmaydı, bola beret. Yağni bir künanı adam keyde osılay sezbeyt. Bırak eger solay basa verseniz ne bolat anau ayna? Adam tıptı türün köramaydın derecede özgerti jiberet. Bärek geldi. Adamnın jüregi de osılay özgeret. Anau künä basıla bergeninen, basıla bergeninen jürek özünün tazalığın kurtat. Paygambarımız sözünde aytat. Sol dak basıla bergeninden adamnın jüregi kap kara kara küyü kazanday bolıp ketedi deydi. Mıs kazanda juup alıp kelip koyuñız, jıltırap turat. Türüñizdi karasañız, şaşıñızdı kayıratınday jıltırap turat. Bırak astına ot jaksañız küyü juğat. Dürüs pa? Endi sol küyünü waqtılı juup tazartıp oturmasañız, älgi kazandı. Küyü kona bersin deseñiz, betine bes elik küye qonat. Süйтеді де анау мыс па, жоқ қарапайым темір ма не екенін ажырата алмайтын дәрежеде қап қара қара қазан болады, дұрыс па? Пайғамбарымыз сөзін жалғап айтады. Ақыры осы барғаннан ол кісі адал мен арамды да, күнә мен күнә еместі де ажырата алмай қалады дейді. Яғни арамға да, адалға да бірдей қарайтын болып қалады. Jüreği kataydı degen osını bildiret. Sol üşin kibir musulmandardın aldında künä jasalsa, birinci kezlerde uyat sezinip jürse, soñından ol oğan karapayım sezimde körinet. Mısalı, paygambarımız namazdı suğa teñeyt. Bir adamnın esiginin aldınan de darya ağıp jatsa, sol daryağa bir adam künine bes ret tüse berse, ol adamnın denesinde kir kala ma deyt. Дұрыс қой, біздің қазекең айтады, ай, мынау балық болып кеткен шығар дейсіз. Дұрыс па, мысалы, есіңіздің алдынан дария ағып атса, 5 уақыт суға шомыла беріңізші, суға жүзе беріңізші. Ай, мынау балық қой дейді ғой, рас қой, бір рет түссең жетеді ғой күніне. Бірақ ол адам 5 рет түседі да суға. Пайғамбарымыздың мысалын қараңызшы, бұл кісі де осы дала қазағы сияқты, даланың адамы ғой негізі, далада өскен адам. Сол кісі де кір қала ма десе, жоқ, я Расул, әлбетте қалмайды ол кісі де дейді. Бәрекелді, ендеше 5 уақыт намаз оқыған адамда да күнәсін осылай жуып отырады дейді. Алла Тағала. Сондықтан бауырлар,
Künaha riza bolmau bul öte mağızdı närse. Onu umutpawımız kerek. Ol riza emestigiñizdi mindetti türde türiñizdiñ qataldığı men baykatasız. Ol öziñizge ol solay. Al özge bawırıñız sonday künaha batıp atsa oğan da riza emestigiñizdi bildiru kerek, biraq mañdayıñızdı tırstırğan küyinde qattılıq emes. Biraq riza emestigiñizdi bildiruñız kerek. Yani sizde Müslümanda her day mağday tırsıqan günde körü kerek emes adamdar. Bırak onun künä jasap jatkan kezinde mağdayıñızdıñ tırsatının baykau kerek. Öytkeni Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem turalı aytılıp jatkan kezinde mınaday söz bar. Paygamberimiz eş kaşan özünün näpsisi üşin aşulanğan emes deydi. Özünün näpsisi üşin aşulanğan emes deydi. Kat o kisi de adam koy. Aşulanğan emes degen söz ol kisi en mülde onday närsesi jok demeydi. Aşulansa da ol kisi onu jutıp jiberetin. Oğan misal bir künü Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif soğusunda ketip bara jatsa bir arap kisi jügürüp barıp Paygamberdin iğinan tartadı koy kadimgidey. Ol tartkandığı sonça dey jandağı sahabalar aytat. Mınau endi üstüne ton kiyip alğan sol tonnıñ jağası moynuna iz kaldırganca tarttı deydi. Kızartıp. Paygamberdin kadirin bilmeyen adam koy. Tartıp. Ey Muhammed tohta, tohta. Jurtka bergen maldı mağanda berseyşi de mal surap dur deydi da paygamberden. Sonda paygamberimiz oğan jımıyıp karap. Jigitter mınau küsüge özünün ülesin bölüp beriñdir dep jımıyıp küldü deydi. Eğer bizdin kazirge jigitterdin biriyonun iğinan biriyo süytip tartsa anau küsü tumsuğunan jiydin edi da so jerde. Ey pälinşe bolsaң özüñe dep dikete qalatın et nemese da? Rast qoy. Biraq paygamberimizde onday minez bolğan emes. Jandağılarga meyrimdi bolğan. Meyrimdi bolğanı sonça deydi. Paygamberimiz ben bir körip qalğan sahaba birden oylaydı eken. Mınau Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem eñ jaqsı köretin adam men çıqarmın deydi eken. Sonday derecede oylap kaladı eken de. Öytkeni paygamberimiz janına meyrim şaşıp oturgan. Bağırlar paygamberden önege almasak kimnen önege alamız aytıñızdar. Bül ömürde odan ülken adam balası bar ma önege alatın? Onday bolsa bül minezdi biz jandandıruımız gerek. Paygamberimizin osu minezin jandandırıp özünüzde payda kılu kerek. Jurtka tüsündürüp osunu nasihattau kerek. Bunun özü paygamberdin umutulgan sünnetin jandandıru boladı. Al paygamberimiz ne deydi? Kıyametke jakın bir adamdar ömür süredi. Olar dünyeden ötkennen keyin olardı perişteler paygamberdi kabıldağanday kılıp kabılda boladı deydi. Sonda soray, nege ya Rasulallah degende, öytkeni paygamberlerden umutulup ketken sünnetin olar jandandırat deydi. Umutulup ketken sünnet amalın halıqqa nasihattap jandandırgandan keyin sol sünnet amaldı jasağan siyaqtı bolıp paygamber retinde karşı alınat deydi kıyamette. Paygamberimiz özge musulmandarga jımıyıp karagan. Paygamberimiz özge musulmandarga jumsak bolgan. Özge adamın ayıbın körgen kezinde paygamberimizin közü soğur, kulağı estimeytin keren bolatın boğan. Bir adam tayıp kula bir yer aşılsa paygamberimiz ündemeytin. Bırak, bilesiz ba misal, sol sözlerinin bir misalı, Huzayfa İbnül Yaman degen bir arık kegen sahaba boldı. Bir günü elgi kisi atka minip jatır eken, sütse endi atka minip jatkanda ana şapanı köterledi, o şapanı köterli baltırı görünüpti. Baltırı şiydi eken da, yet jok. Sütse jigitter koyan da, azil dep jatır dedi, ay ana baltırdı karısayş, menin bilegimde yak dep. Külüp jatır deydi da, sütse paygamberimiz aytat deydi, jigitter, anau şiydi baltır, Allah'nın tarazısında Uhud tauından da ağır dep aytat deydi. Karasan şişe. Özünün sahabaların son çalıqtı kadirligin, son çalıqtı jaksı görgen, olardın tabanının özün son çalıqtı kadirligin. Mısalı sahabalar talasat deyip, bir jumısqa kegende, men anan isteyim, men mınan isteyim deyip, so jerge, men ot jağayın, men üydeyin, men tamak pisireyin deyip, süytip talasıp jatkanda,
Peygamberimiz en avurucumuzdu birinci alıp aladı deydi. Onda men barıp otun jarıp geleyin de aytat deydi. Peygamberimizden deydi sahabalar aytat. Bir iş jasap atkanda ağır iş jağından ozıp ket almaydın biz deydi. Kay jağında bir kıyın ağır iş bolat so jerde birinci orında peygamber turat deydi. Birinci orında sol kısı turat deydi. Bir ağır ülken tas bolsa misal oğan bir misal peygamberimiz or kazıp jatat düşmandan korganayın dep. Sonda sol kazıp jatkan azamattar ülken bir tasqa joluğup eş kaysız to tastı alalmaydı. Sonda peygamberimiz kelip mağan ber deydi. Sütüp kolundağı balğasını alıp aşkınıp kerilip dur bir soğat. Sütüp aytat. Müslümanlar kuanındar. Allah tağala emin jerin bizge azat et edigen deydi. Aşkınıp dur tağı bir soğat. Ey Müslümanlar kuanındar. Allah tağala bizge Irak jerin beredeken deydi. Aşkınıp dur bir soğat. Allah Tağala bizge osı jerde de jeñis bered eken degende anau tas qağayırladı qoy. Bul kisinin soqqılarının özü sonday. Maqtı soqqılar boğanın jandağı sahabalar biletin. Paygambarımız jay gana bir bos adam emes etti. Qaraңыз, bunun barlığı bawırlar. Osı jürektin qatayğanı turalı söz ketip jatır. Jürekiniz jumsarsa eken degen maqsatta Peygamberga degen mahabbatıñız oyansa eken, sağınışıñız kayta oyansa eken degen maksatta aytıp jatkan äñgimeler koy. Tahırımızga oralsak. Osı küna meselesinin janında mubah amaldardı kospay ketuge bolmaytın şıgar. Allah tağala ruhsat etilgen amaldar var. Mubah amaldar, ruhsat etilgen. Bırak bizdiñ musulmandardıñ jigittere, kızdarının köpşiligi haramdan tıyıldım degen sözü bolmasa endi mubah amaldarga katty köp kirip ketip jatat. Mubah amal degenimiz dünyaga de ahiretke de paydası katty bolmagan bırak ruhsat etilgen ister. Mısalı uyuktau. Uyuktau. Uykuñız kemey tur bırak uyuktay salat bireuler. Karnı aşpay tur tamak jey salat. Ermekke waqt ötküzü kerek ta. Bul närse durs emes bawırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem jandağı sahabalardan əsem söz var. Biz Allah'dan korkamız, dozaqtan kaşamız deyip 10 halaldın 9'ın özümüzge haram ettin edik deydi. Yağını tıpta halal isterden de kaşatın edik deydi da. Soğan haramğa qaray kirip ketpesek, kümänğa qaray kirip ketpesek degen taqvalıq üçün deydi. Sonan son, tağı bir mesele bawırlar. Қазіргі мұсылмандардың арасында қатты белең алып бара жатқан мәселе ол жоғарыда айтқанымыздай бір-бірімізге мейірімнің кетуі. Ендеше ислами мінез құлықтың жоғалып бара жатқаны десек болар еді бұны. Пайғамбарымыздың мінезі туралы айттық қой. Сол мінез біздің арамызда жоқ бауырлар. Сіздің біздің tabiqatımızğa sıymay bara jatır sol minez. Paygambardıñ minezi bizdiñ tabiqatımızda bolmasa biz qalay men paygambardıñ ümbetimiz dep aytalamız aytıñızşı bawırlar. Eger sizden sol paygambardıñ minezi körilmese qalay siz men paygambardı süyem deysiz. Qalay siz men paygambardı sağınam deysiz eger sol minez körinbese sizden. Men tüsinem. Жастарды. Енді біздің кезімізде ғой, енді ол өліп қалды. Майкл Джексонды жақсы көретін. Сүйіп Майкл Джексон сияқты киініп жүретін. Оны түсінетін біз бәріміз. Мынау Майкл Джексонды жақсы көреді дейді. Біліп тұрмыз да. Соның қимылдарын жасайды, соның музыкасын жанында жүреді. Түсінесіз. Анау мынау кісіден үлгі алып жүр, сол кісінің соңынан жүргісі келіп тұр дейді. Сізше бауырлар kimnen ülgü alasız? Kimnen soñınan ergiñiz keled aytıñızşı? Birinci orında paygambarımız şıgar. Onday bolsa nege sizden paygambarımızdıñ jasağan amaldarı, minezderiniñ jırnağı körinbeydi? Nege siz sonu menen ömir sürmeysiz? Mısalı änşiler, jıldızlarımız köp, jastarımız solardıñ änderin tıñdap jüret. Körseñiz
Birden tüsünes ana pelenşeni köp estetin adam koy debe, sonun əvenin ızyndap, soğan bir kuştar bolup jüret. Bağırlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisin mahabat ben oğudu. Biz koyup ketken siyahtımız koy. Karanış. Student bolgan şıxarsızlar köpşiliniz. Əli student şıxarsızlar. Əskerde bolgan şıxarsızlar. Üyden xat gelse kalay oğuysız. Endi bizden zamanda xat geledin. Endi kazırgiler oğun ayı xat yazılmaydı. Telefonmen soğa saladı koy. Telefon jok jerde xat gelse şey. Kalay oğuysız. Sağınıp oğuysız. Bir oğup bitirmeysiz. Onu oğup tastağından keyin, biraz uaqtından keyin tağı oğuysız. Oğup jüresiz de, kızıgıp. Peygamberimizde sağınsanız, nege onun sözlerini oğup jürmeysiz olay? Nege sol Peygamberimizden hadislerini jattap jürmeysiz? Nege aytıp jürmeysiz? Nege körünbeydi sol nerseler? Üge kırk kegende Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bılay degen, bılay degen, bılay istegen dep tursa sizden jürt tüsünetin et. Mınau kısı Peygamberga aşık adam. Peygamberimizde jaksı göretin adam. Muhammed, Muhammed dep tura beret ol kayıtta jürse de sonu aytıp jüret dep aytatın edi. Bırak biz sodan uzap kettik bağırlar. Miniz kulkımız da, jürüs tursumuz da Peygamberimiz alıp gelgen hidayattan uzap bara jatır. Uzap bara jatır. Sol sebeplerden biri dünye. Ya dünye. Kazakta söz var deyip biri. Oraza namaz toktukta deyip bir kısı aqıl aytat. Eğer karnın tok bolmasa sälde kalar boktukta deyip. Karnın tok bolmasa namazdı ne kılasın oğup deyip. Biri aytat. Ey nan ülken ba, Kur'an ülken ba. Karnın aşıp tursa Kur'an'da ayağına basıp nandı al deydi. Bu sözlerde ahikat yok deyip de aytuğa bulmaydı. Bırak bu sözlerden oranı bölek. Peygamberimiz iya. Dünyanı mülde izdemen der, dünyadan bezinin der degen emes. Tıptı Peygamberimizin sözü var. Eğer tamak kegen kezde namaz uaktı kep tursa birinci tamak jeb al sosun namaz okuysun deydi. Ya dürüs. Tamaktı, suudı birinci koyat. Bırak asa ömürdün mäni dep tüsünü bul ağattık bolat. Tüsünesiz ba? Birevler ömürdü tamak jeu üşin ömür sürüp ketti koy. Tüsünesiz ba? Eğer kazırgilerden ömürdegi maksatın, ömürdegi bara jatkan jolun ne dese, maşina alu, üy salu, katın alu deyip aytat. Bular kıska nerseler koy, tüsünesiz ba? Bolıp koyad oğan jetip alasız. Soğan jetip alğandan keyin adamnın ömürinen män ketet. Maşina alu deydi da, maşina alu deyip bastayt sosun. Kımbatta olsa ädemileu maşina alu deyip kosat sosun. Ädemileu nalsa sändileu degen tağı kosulat sosun. Osılay kete beredi. Onun sonu jok. Bilesiz ba? Bu adamga maksat ömür sürüdün mäni boluu kerek emes. Eger däl solay män kılıp ömürinizge maksat koysanız sizdin koydan ayırmaşılığınız jok bolat onda. Koydan ayırmaşılığınız jok sizdin. Öytkeni koy ne üşin ömür süredi? Eger endi karpayım adamnın tarafından oylansanız koydun ömürdegi bükül mäni koran bolsa töbemde, ırgaşı bolsa, erkek bolsa, erkek bolsa, ırgaşı bolsa uaktı menen işetin suum, jeytin şöbüm bolsa, janımda tölüm bolsa boldı deydi. Kazirgi adamnın da oyu solda töbemde koran bolsa dep üy salat, işetin jeytin tamagım jem şöbüm bolsa dep onu izdeydi, tölüm bolsa dep balasın izdeydi, əyelim bolsa dep nemese əyel adam küyevim bolsa dep teñin izdeydi. Süytet de ömürdün mäni sol dep tüsünedi. Eğer ömürdün mäni sol bolsa onda adamnın adam degen atının kerek jok aytılu. Onda ol kuus keude birev bolat.
Adamdık degen ol emes. Adamdık degen ol emes. Ol ömür sürüdün sebep kerleri, sebep nersi. Onsız bolmaydı ömür sürüge. Ya, dünya tabu gerek, kiyim kiyu gerek, ayelde bolu gerek, ayel adam özüne jar tabu gerek, bala tabu gerek degendey. Kazakta bekir aytpaydı koy misalı. Jaanlı ömürdün bar kızığı bala degendey. Ya, ömürdün kızığı ol. Bırak, ömürdün mäni emes. Mäni emes. Män maksatı emes. Ol üşün ömürinizde zaya kılu. Ya, zaya kılu ısırapşılık bolat. Siz jinağan tergeniñizdiñ bärin soğan beresiz. Paygambarımız ne dep aytat? Adam balası ölgen kezinde deydi. Janında üç sergi bolat, sonun ekeu satıp ketet, bireu gana kalat deydi. Birinci sergi ol mal dünyesi deydi. Sol mal dünyede ölüp talıp soğıstı, kan töktü kerek bolsa, köz jasın töktü, ter töktü, jügürdü. Bırak közü jımına salısı menin dünye ıstağanın kolunda, istegenin ağzında ketet. Birinci satıp ketetin nerse sizdin dünye. Siz sol dünye üşün dep sonça ter tögüp, sonun ardından kul bop jügürseniz de, dollardın kuldarı köp koy kazır. Kul bop jügürseniz de, ol sizde satıp ketet. Ol sizde kaşan da satat. Siz kul bolgan sayın, ol sizde kul etet. Bırak sizge eş kaşan adaldık jasamaydı. Ekinşi, ol ağayın tuğus, dost jarandar deydi. Ya, mümkün bir dost aytatın çıkar, men dostum üşün ölemin, ölemin dep. Sol adamın dostu ölüp kalandan keyin kabrine barıp jatıp atkanın körmedim men onday jigitterdi. Sol üşün bağırlar, ol dost jarandar jaksı koy, bul ömürde serik bolat. Arı getse sizde ölgenden keyin jılap sıktap umutpay jürer. Sizde eske tüsürüp durar. Bırak odan arğara emes. Kabirge bir özüñizdi aparıp tastaydı. Bir özüñizdi koyatta, al bağırım jatkan jerin jaylı bolsın, toprağın torka bolsın deyip de ketet. Boldı. Mene dostık degen sol deydi. Sizben birge kabirde jatu jok deydi. Sol üşin aytat, birge kelmek bolgan men, birge ölmek jok dep aytatın kazaktın ädemi sözü osında jatır. Sizdin bizdin janımızda ne kaladı sonda? Sizdin bizdin janımızda jasağan, jaksı, jaman amalımız kaladı eken. Osu dünyede ne jasadınız? Sol janınızga keled. Bekir aytpayt. Kabirge kirgen kezinde deydi, paygambarımız aytat. Saval jawapka kegen perişte kirse, namazı on jağınan, orazası sol jağınan, sadakası jan jağınan gelip, әлгі екі періштені кіргізбейді дейді. Sen bu kısını қинауға ақың жоқ деп. Содан әлгі екі періште Аллаға жалбарынады, «Я Аллахым, сен маған бұйрық бердің мына кісіге сауал жауап қыл» деп. Мен сауал жауап қыла алмай тұрмын, не істеймін дегенде, көркем суретпен келіп ризашылығын сұра дейді. Риза болса, сауал жауабын алып кет дейді. Қарасаңыз. Сол үшін намаз оқып, тақва болған адам туралы айтылғанда бекер айтпайды. Омар халифа туралы сахабалар айтады, жандағы достар айтқан. Жұрттарды өлген кезінде жаңалдегі Мүнкар Нәкір келіп, екеуі, «Эй, Раббың кім? Дінің не? Пайғамбарың кім?» деп сұрап жатса, Омарға ол екеуі кірген кезінде басын иіп кіреді. Омар ол екеуін отырғызып қойып, «Эй, дінің не?» шығар деп күледі екен дейді. Неге? Өйткені ол кісінің тақуалығынан да. Ол кісінің сондай дінге деген махаббатынан солай сұрайды. Ал бір сахаба айтады, Бәкір әл-Музани деген кісі айтады, сахабалар туралы. Абу Бәкір ешкімнен намаз, ораза жағынан озып кеткен жоқ дейді. Жұрт қатары намаз оқитын, жұрт қатары ораза тұтатын, бірақ ол жүрегінің ішіндегі затпенен озып кетті дейді. Мынау иманменен озып кетті. Иманы ол кісінің жоғарылығы сонша, Омар мен деген Омардың өзі басын иетін. Бекер емес қой, білесіз ол туралы. Мен Абу Бәкірмен жақсылықты таласып жүретін едім.
Bir günü Peygamberimiz kim canaza okudu dese, men dedi. Ey kim ağırgan adamdı ziyaret kıp geldi dedi, men dedi. Kim sadaka verdi dedi, men dedi. Biz hali taң namazını okup oturmuz dedi. Sol kısı sonu bärin ülgerip gelip otur dedi. Sonda barıp tüsündüm dedi. Biz Ebu Bekir'ke jetu kayda dep aytın dedi. Rasında da Ebu Bekir özü jasap köp isti jalan ayak jürüp özü istep jürgen sayın janda Omar jürüp aytatın Ebu Bekir köp isterdi özün jasamay bizge buyruk berşi öytkeni özünnen keletin adamdı kıynap koyasın kıynap koyasın deytin. Sebebi Ebu Bekir ölse jürt aytadı koy sosun ey Omar Ebu Bekir özü isteytin sen nege buyruk berdin deydi koy. Sol üşin aytatın Ebu Bekir'ge Ebu Bekir tüsünem Allah'a degen imanıñdı taqvalıñdı sen bırak basqa musulman bawırlar özüñden keyingilerge de rahın kılsay özüñ istep jügüre bermeşi deytin bizge buyruk bersey deytin. Yağni bul kisiler osı sahabalar özüniñ qayırlı amaldarına son şalıqtı mıqtı boğandığınan özgege kızganatın. Bilesizder Omar bir günü bir kedey bala şağası köp bir äyeldi görüp qalat. Bala şağasına beretin tamak jok, kur kazandı kaynatıp turganın göret. Süytip kirip kelip, ey, halifaga, Omar'ga aytpaysın ba degende, ey, Omar degenin kim ol, özümen özü koy, men özüm, men özüm, menin jağdayımda ol kisiler sıramaytın şıgar deydi. Bırak ol, Omar koy, Omar'ga ağırlık deydi ol. Nege sen aytsayşı dese, oğan jet almaytın şıgarmız, kir almaytın şıgarmız deydi. Bu ağırlık degeninden Omar aytat. Men kazır gelem sen osu jerde tur, ana ballarıñdı uyktatpa deyip toxtay tur. Jügürgen küyü janına karawılda alıp, sol jerdegi kazınanın esigin aşıp, işinen bir kap ındı, maydı iğına köterip, özü arkalap kele jatsa, janında karawıl jügürüp jür deyip. Ey musulmandardın ämirşisi, mu'mindardın ämirşisi, berseyşi biz köterek ta, berseyşi biz köterek ta dese, sakalına şeyin un boldı, may boldı, ter degen ağıp keletir, toxtasayşı degende, kıyamet günü menin jügümdü sen kötermeysin koy. Kıyamet günü menin jügümdü sen kötermeysin koy. Dep kayta-kayta aytıp, ey sen kıyamette sonda sol onda men kötergenmin dep, osu närseni de sen alıp koymaqsın ba menen degen eken. Karasanız. Jaksı, kayırlı, amal jasağan kezinde bol küsler özgege bermey, özü jasaydı. Jaksı amaldarda talasu degen sol, kızganatın bir-birinen. Jaksı amalda anau jasap koydu, men de jasaymın dep. Bizde koy kersinçe, bir adam bir nese jasap jatsa, ekinci adam kolun kaltasını salıp durat. Anan, körüp tur, bırak kolun kaltasını salıp durat. Ülken qariya kisi orından turamay jatsa qarap tura beret. Jügürip barıp koltuğundan demep jiberip, ata dep ayak kiyimin koy jiberu degen jok, kaldı olar. Bawırlar, bunun barlığı sizdin bizdin jüregimizdin qatayıp bara jatkanınan. Paygambardın önegesi sizden bizden ketip bara jatır, tüsinesiz ba? Biz paygambardı süyemiz, sonun ümmetimiz, sonun sonunan erüşimiz degen sözlerimiz jalganga aynalıp bara jatır. Jalganga aynalıp bara jatır. Äşiyin kur sözge aynalıp bara jatır. Bul bizge kele jatkan kıyamet. Bizdin basımızga tönüp durgan azap bul bawırlar. Müslüman bolıp, Müslümanın istegenin istemese, odan artık kaygı kasiret bar mı? Soñğı, sizdin, bizdin, tağı da attap ketip jatkan nöktemiz ol, ğılım, bilim. Ğılım, bilim. Kanday kazaktın ziyalısın estseniz de, kazaktın termelerini estinizşi. Ғылым білімнің маңыздылығын айтып кетеді. Оның ұлылығын айтып кетеді. Жастарға насихат айт десе, барлығы айтады. Ғылымға көңіл бөл, ғылымға назар сал деп. Бауырлар, қазір еліміз тыныш, жұртымыз аман.
Ауылды жерлерде жок бул сабактар. Аудандык жерлерде жок. Мешиттерде шетелден бітіріп, өмірін со жаққа жок кылып, уақытын зая кылып, курбан кылып келген, зая демей-ақ қой, уақытын курбандыққа тастап келген азаматтарымыз жиған тергенін сізге міне деп кітабын ұсынып, сол кітаптан сабақ берейін десе, алдында 5 адам отырады. Қалғандарына, "Әй, сабаққа бармайсың ба? Дін ғылым үйренбейсің ба?" десе, қолым тимейді, ақшаны кім табады, баланы кім бағады дейді. Сіздің рызық несібеңіз маңдайыңызға жазылып қойған. Сіз одан артықты таппайсыз бәрібір. Жерді 7 қабат қып қассаңыз да, аспанға өрлеп шықсаңыз да, одан артығын таппайсыз. Дүние дедік қой, бауырлар, дүниені іздеме демейміз. Бірақ қанағаттық деген нәрсені ұмытып кеттік. Қанағат деген нәрсе бар. Қанағат қарын тойғызат дейді. Тамақ жеуді сол үшін кейбір ғұламаларымыз дұрыс емес көрген, өзінің тойғаннан артық жеуді. Сол үшін айтатын адам баласы өзінің ішіне толтырған жамандықтың ең үлкенінің бірі ол тамақ деген. Өйткені тамаққа тойып алған адам тоқ бала аш баламен ойнамайды, тоқ бала еш нәрсені ойламайды деген содан шыққан. Сол үшін айтады зиялылар, үлкендер, ұлылар айтады. Қарны тоқ болған елдің баласы батыр болмайды дейді. Елі тыныш болған елдің баласы жалқау болады дейді. Бұл деген сөз Құдай сақтасын, ол елімізге бір сынақ келсін демейміз. Бірақ пайғамбарымыздың сөзін ұмытпайық. Кеңшілікте Құдайды ұмытпа, таршылықта сені ұмытпайды деген сөз бар. Қазір Алла Тағала кеңшілік берді. Жеңілдік берген кезінде Алланы көп еске түсіріп, көбірақ дұрыстап, хал ахуалымызды дұрыстап алсақ, кейін басымызға сынақ түскенде екі аяқта тік тұрып қарсы аламыз. Ғылым білімге қазір көпшілігіміз бет бұрмағанымыз сонша, осы жерде отырған көпшіліктің қазір арасына Құранды тарқатып жіберейікші, Құран кітабын. Сауатты оқып беретініңіз аз шығады. Ал мұсылмансың ба? Иә, онда аузыңда Алланың сөзі бар шығар, Құран бар шығар. Міне Құран кітабы деп оқып берші десе, біреулер басын қасып тұрады, мен арабша білмеймін деп. Сонда Раббыңның сөзін білмесең, оған зейін қоймасаң, онда неге мен мұсылманмын деп көкірегіңді ұрасың, айтыңшы. Неге ұрасың көкірегіңді? Мен мұсылманмын деп егер Құранға зейін қоймасаң, Алланың сөзін ашып көзіңе жас алмасаң, онда Құраннан ұзағаның ғой. Құраннан кім қашады, кім ұзайды, айтыңызшы. Шайтан қашады. Аузу билла дегенде шайтан қашады. Немесе жүрегінде иманы жоқ кәпір қашады. Құранда бекер айтылмайды. Жүрегінде иманы жоқ адамға Құран туралы сөйлесең, аспанға шығып бара жатқанда ауа тарылғандай жүрегі тарыла береді дейді. Бекер айтылмайды. Құран туралы айтып, Құранды оқып, Құранды түсіндірсе, біреудің жүрегі тарылып қысылса, түсінсін ол адам. Ол адамның иманы әлсізденіп бара жатыр. Иманы қашып бара жатқан адам ол адам. Құранды сауатты оқи алмау, бұл сіздің бетіңізге ар, бауырлар. Қатты айтты демеңіз. Бірақ егер намысыңыз болса, Құранды ашып соны оқып үйренесіз. Соған зейін қойып, соған уақытыңызды бересіз. Пайғамбарымыз айтады, Құраны жоқ, мұсылман егесіз қалған үй сияқты дейді. Атқора ол. Ол жерге әр нәрсе кеп дәрет сындырып кететін егесіз үй ол. Сондықтан бауырлар, Құрансыз мұсылман атану бұл өте ар намыстың жағдайы. Көңіл бөліңіз. Құран жаттаған қарияларымыз бар. Иә, бар деп айтамыз ау. Бұл да біздің қазақтың даласына намыс.
Körşü Özbekistan'da 25 min qari var. Körşü bizden az Kırgızistan'da 5 min qari var. Kur'an jattağan. Bizde Kazakistan'da kança qari var? Aytıñızdır. 300 dey qari var deydi. Ol 300 degeni bir bitirgeni koldarına sol 300'nin bärine Kur'an berip hatım şık dese muhallatındar da var. Sudırap durup su bolıp ağıp durgan joq 300'nin bäri. Bükül 17 milyon halkka 300 qari. 300 qari. Mektepke qarilıkka jattatuğa balasın bermeydi. Өйткені бере жатып айтады, мен балам кім болады дейді. Оның баласы міндетті түрде финансист, президент, бастық болу керек та со жерде. Міндетті түрде. Ондай болмай ма, онда бермеймін дейді. Бірақ Құдайға шүкір, үлкен қалаларда Құраннан сауатты сабақ беретін азаматтарымыз бар. Есіктеріміз ашық. Келіңіздер, оқып үйреніңіздер. Ғылымға көңіл бөлмеу мұсылманды адастырады. Қазір араларыңыздан тұрғызып алып мен сұрайыншы, 40 парызды айтып бер дейінші. Мүдірмей айтатындарыңыз бар ма екен? Тоқтап тұрады. Бауырлар, 5 парызымызды толық біліп меңгере алмаймыз. Фиқ сабақтары болады. Намазды қалай оқу керектігін сабақ жүреді. Арнай уақыт бөліп келесіз болды. Ақылыма, ақша алады ма сіздерден сабақ алғанда? Тегін. Тегін. Келесіз, сабақ аласыз, кетесіз. Фиқтан сабақ жүріп атыр. Сүйтеді де, ол сабаққа қатыспайды. Біреулердің, көлденен келген көк атты дейді ғой. Айдаладан біреу келіп ап, намазды былай оқиды екен. Сонна бойынша десе, соған еріп кете береді. Сонда Абу Ханифа сүннамен оқымайды екен намазды. Сонда Абу Ханифа бид'а екен оқыған. Сонда имамның оқыған намаз бид'а болса, онда намаздың бәрін қайтарыңдар, бәрін. Оқығанның бәрі дұрыс емес қой онда. Өзінің не айтып тұрғанын білмейтін адамдар бар ғой, түсінесіз ба? Не айтып тұрғанын, өзінің сөзінің мәніне түсінбейді. Әй, өмірде ең қымбат нәрсе намаз болса мұсылман үшін. Әй, сенің намазың бид'ат деп көзің шығып тұрса не деген сөз ол? Сонда оқыған намаздың бәрі жоқ деген сөз ба? Онда неге үйісің сол адамның артынан? Сонда имам Абу Ханифа биді ағылыпты да? Мұптадиян қой сол кісі. Биді ағылған адамда. Құдай сақтасын. Имам Абу Ханифаны биді атшы деп айтсаңыз. Өйткен сол кісі ғой намаз оқуды үйреткен. Сол кісінің жаңағы өткен білімімен біз намаз оқимыз. Сонда ең бірінші бидатты бастап берген кім? Абу Ханифа. А онда ол сол ең бірінші главный бидатшы екен ғой онда. Сүннамен оқымайтын. Сондықтан бауырлар, көлденен келген, әр жерден келгенге еріп, адасып кете беру неден? Білімсіздіктен. Дария алдында ағып тұрған дарияның қадірін білмейді деген сөз осыдан шығады. Қазақта ең жаман қарғыс не дейді? Өзің білме дейді, білгеннің тілін алма дейді. Соны да ұғынбаймыз. Мешіттерде сабақ тұр, ашықтан ашық сабақ тұр. Ақида сабағы міні, фиқ сабағы міні, Құран сабағы міні де маңызды-маңызды нәрселер қой. Сізге ешкім барып, усулул фиқты үйреніп ал, оның ішіндегі мынандай үкім алынады, мынандай нәрсе, ілмул хадис, ілмур рижал деп тұрып сіздің басыңызды қатырып атқан жоқ. Сізге керекті, маңызды, маңызды деген тақырыптарды қойып қойған мін ақида. Ақида дегенде оның ішіне кіріп кетіп, бүкіл жаңалдегі алды-бердісінің бәрін айтпайды. Маңыздысын сізге дәлелмен келтіріп береді. Фиқ па, фиқ мін Абу Ханифа мазхабы бойынша бұл кісі имам Абу Ханифаның ижтихадын жасалған. Осы ижтихад бойынша үлкен мұжтахид ғалымның айтқан сөздері міні деп сол кісінен тура мағынадағы алынған, тура сол кісінің сөздерін мысал келтіріп, намаз оразаңызды үйретіп жатыр. Құран тәжвиді бойынша былай оқылады, әдеті бойынша былай оқылады деп сізге үйретіп атқан ғалымдар, мұғалімдер бар. Ғалым демесеңіз де, мұғалім деңіз.
Sol muğalim jigit kızlardın janına barıp bilim aludan kaşkan adam ol kargısqa uşırağan adam. Ötken kazakta ol adamdı bekir aytpadı. En jaman kargısı ne dedi? Özün bilme bilgenin aytkan kılma dedi mi? Onda sol adam sol kargısqa uşırağan adam. Sol süytip kaşat sol üşin. Uzun sözün tobuqtay tüyini bağırlar. Sizdin bizdin jüregimizdin qatayğanının sebepleri osu jerden çıxat. Осы жердегі айтылған сөз жай ғана ой керемет айтылды деп үйге барып қайтадан тыныш ұйқыға барсын деп айтқым келмейді. Бәлки сіздерден бауырлар амал күткім келеді. Өйткені мен сіздерге иншалла аманатымды жеткіздім деп түсінемін. Ал енді осы аманатқа жауабын сіз Алланың алдында өзіңіз беріңіз. Саған осылай айтылмады ма? Саған осылай деп айтылмады ма? Ескертілмеді ма деп сұралатын ол енді сіздер. Мен өзімнің ойымдағы жеткізетін нәрсемді жеткіздім бауырлар. Жүрегіміз қатайғанын, оның себебін айтып кеттім. Оның шығатын жолдарында түсіндірдім шамам жеткенше. Егер қате кетсе әлбетте ол менен және шайтаннан болады. Егер дұрыс тауып айтып жатсам әлбетте бұл Алладан болады екен. Тыңдағандарыңызға рахмет. Субханак аллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта астағфируку ва атубу илейк. اللهم أصلح لنا ديننا التي هي عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا يا اللهم قول جايب وطرغان وص مسلمان جماعتن بريتي غور دينimizге قوات بير مسلماندарга бирлик бир يا اللهم елimizге тыныштык бир ел басымызга дин басымызга амандык бир يا اللهم өзүңнен сурайтынымыз арамызда қандай да бір дерт сырқат науқас адамдар болса соларға шипа бергейсін. Өздерінде ағайын туыстарында сондай ауыртпашылықтар болса соларға жеңілдік бергейсін. Сен жеңіл еткен нәрсе жеңіл, ауыр еткен нәрсе ауыр болады. Я Аллахым, қол жайып отырған бүкіл баршылықтың шаңырағынан өткен дүниеден өткен мұсылмандарды жарылғағайсын. Жатқан жерлерін жайлетіп, жандарына жақсы амалдарын серік етіп, мойнынан өткен ауыртпашылық күнәлерін болса кешіргейсін. Я Аллахым, осы қол жайып отырған бүкіл мұсылмандардың дүниелік, ахиреттік тілектері болса, соларды қабыл еткейсін. Ва саллаллаху аля Мухаммадин ва алейхи ва саллям.